Nyob zoo tsoom saib sawv daws na. Hnub no ib tug nyuj pom ib tug nyuj no zoo nkauj kawg nkaus na. Hnub no npaj siab coj tuaj tso sib nraus nyob rau lub zos Noom Khwm na. Kub zoo kawg nkaus na. Tus no kuv kuj nyiam kawg nkaus thiab na. Tso rau peb tau saib ib pliag. Ib pliag yuav tso rau peb tau saib na, tus no ntug kawg nkaus na. Kuv tsom tus nyuj kom tau peb saib tso mam nrog tus tswv tham na. Loj thiab zoo nkauj kawg na tsoom saib na, yog nej twg nyiam no los noog tau na. Leej twg nyiam no los noog tau na, zoo nkauj loj siab tes taw na, tes taw zoo kawg nkaus na. Kuv thaij nyuj tas li xwb tab sis mas nkaus nej tsis tiv tas kuv li ces kuv nkees nkees thaij, kuv thiaj li tsis rau siab thaij na. Pab tiv tas, ua like kuv thiab kuv thiaj li nquag thaij na. Yim taub hau uas nyob kiag pem saud na. Tus nyuj no yim zoo kawg na, cov dab ntug thiab zoo nkauj kawg na. Saj xwb pas yog. Yim nraub qaum los zoo kawg na. Yim nraub qaum nyob ib do na, ib do ntawm lub ntsos na. Ntsos loj tes taw, tab tom yog hom ntug zoo nkauj ntag. Luj kawg kiag na. Ko tw los zoo na, npaj no kuv yuav tsom noob qes rau nej na, saib na. Noob qes loj me me na, ho uas tsom pob ntseg na. Ntab na, ntab me tiag tiag, ntab tes. Nco tus zoo nkauj kawg na. Tsom nej saib. Nyob kawg tab sis mas kuv, ntu no kuv nkees nkees ua na, tej no na ces kuv so ntau xwb. Tus tswv tham na, tus tswv nyuj yog tus no na. Tij laug, koj tus nyuj no yuav qhov twg los? Laj Khaib los? Koj yuav tus nqi li cas los los? 22 los? Koj lub npe hu li cas? Vam Lis xeem Xyooj, nyob Noom Khwm na, kuj yog Hmoob Xyooj ib yam li kuv thiab na. Nej leej twg nyiam no los tuaj noog tau na. Yog muaj tus nyiam nyaj koj tso thiab npaj txog nqi na. Yog kuj hais li ntawd thiab na, leej twg nyiam noog tau tus nyuj no loj zoo nkauj kawg nkaus na tsoom saib sawv daws na.